ja mul on väga hea meel sisse juhatada järgmine ettekandja, kes on samuti praktik ja kes on võib-olla üks vähesed inimesi Eestis, kellel on olemas ka isiklik kogemus. Raini Sints koos Maret Kruusi ja, või Kruusa ja Ants Nõmperiga on kirjutanud väga huvitava käsitlust sel teemal, kus te võrdlesite patsiendi testamenti turvavööga. Et see ei aita õnnetust ära hoida, aga aitab vähendada tagajärgi. Ma usun, et me ka kuuleme sellest väitest mõndagi ja kindlasti noh, ma arvan, et see, mis olukorras me tegelikult täna oleme ja kas on juba praeguses õigusruumis selleks võimalused nii-öelda hullemat ära hoida, ma usun, et me sellest kuuleme. Aitäh. Nii, tere. Kui doktor Helmet lõpetas oma ettekande rea küsimustega, siis loodan, et minu ettekanne ehk kannab nii mõnelegi küsimusele vastuse, mis tema poolt sai esitatud. Ja nii nagu sissejuhatuses siis mainiti, et olen siis koos Ants Nõmperi ja Maret Kruusega kirjutanud ühe artikli. See on ilmunud küll juba aastal 2017 Tartu Ülikooli õigusteaduskonna ajakirjas, mis siis lahkas patsiendi testamendiga seotud aspekte ja tõesti, kui kellegil on huvi, siis see on tasuta kätte saadav. Pange minu või Ants Nõmperi nimi Google'isse ja see on sealt leitav ja saab täpsemalt ja pikemalt siis lugeda, mis seondub Eesti õiguses siis patsiendi testamendiga ja on seal natuke ka võrdlevalt välja toodud, mis siis Euroopas sellel teemal arvatud. Nüüd minu ettekanne keskendub neljale aspektile, mis siis võiks olla arsti töös teada või olulised, kui teile satub patsient koos patsiendi testamendiga. Need aspektid on siis sellised, et mis on siis patsiendi testamendi koostamise õiguslikuks aluseks. Mulle väga meeldis see ministri sissejuhatus, kus ta ütles, et ei tasu kinni jääda õigusraamistikku, tõlgendage, seda me olemegi teinud. Teine aspekt siis on, et milliste tingimuste esinemisel saab välistada patsiendi testamendiga tervishoiuteenuse osutamise. Kolmas, kuidas suhestuvad siis patsiendi testament ja omaste poolt avaldatud soovid raviteenuse osutamiseks ja lõpetuseks räägiks siis patsiendi testamendi vormist. Nii siis patsiendi testamendi lubatavus Eesti õiguses. Eesti õigus spetsiifiliselt patsiendi testamendi instituuti ei reguleeri. Samuti ei leia patsiendi testamendi mõistet õigusaktidest, kuid see ei tähenda seda, et patsiendi testamendi tegemine on Eesti õiguses keelatud või välistatud. Patsiendi testamendi ideeliseks aluseks on selliste põhiõiguste kategooriad nagu enesemääramise õigus, isikuautonoomia, mida me siin oleme juba korduvalt kuulnud, samuti ka kehalise puutumatuse ja rikkumatuse õigus. Seega peame vaatama, millistest normidest me nimetatud kategooriaid leiame. Ehk kas on õigusnorme, millest on võimalik tuletada patsiendi testamendi tegemiseks õiguslikud reeglid. Ja need reeglid on siis tuletatavad võlaõigusseaduse tervishoiuteenuse osutamise lepingu sätetest, kus siis täpsemalt paragrafis 766 lõikes 3 on öeldud, et patsienti võib läbi vaadata ja talle tervishoiuteenust osutada üksnes tema nõusolekul. Seega juhul, kui patsienti ei anna nõusolekut tervishoiuteenuse saamiseks, ei tohi seda talle üldjuhul ka osutada. Sellise keeluga tuleb arvestada ka siis, kui see keeld meditsiiniliselt on ebamõistlik. Olukorras, kus patsient on otsuse võimeline,
ei teki üldiselt probleemi väljaselgitamisel, kas patsient soovib tervishoiuteenust saada või mitte. Samas aga peab patsiendi enesemääramisõiguse kohaselt olema tal võimalus tervishoiuteenusest keelduda ka siis, kui ta ei ole võimeline oma tahet avaldama. Näiteks, kui ta on teadvuseta, dementne või ei ole muul põhjusel võimeline seda tegema. Sellised olukordi, kus inimene ei ole võimeline oma tahet avaldama, reguleerib jällegi võlaõigusseaduse paragrahv 167 lõige 1, mis näeb ette, et kui patsient on teadvuseta või ei ole muul põhjusel võimeline tahet avaldama ning tal ei ole seadusliku esindajat või seadusliku esindajat ei ole võimalik kätte saada, on tervishoiuteenuse osutamine lubatud ka patsiendi nõusolekuta, kui see on patsiendi huvides ja vastab tema poolt varem avaldatud või tema eeldatavale tahtele. Ja tervishoiuteenuse viivitamatu osutamata jätmine oleks ohtlik patsiendi elule või kahjustaks oluliselt patsiendi tervist. Kui nimetatud säte võimaldab teatavatel juhtudel patsiendile tervishoiuteenuse osutamist ka olukorras, kus ta tahet avaldada ei saa, siis patsiendi testamendiga saab nendes olukordades tervishoiuteenuse osutamise ära keerata. Seega siis need kaks sätet, paragraf siis 766 lõige 3 ja 767 lõige 1, on siis õiguslikuks aluseks patsiendi testamendi tegemisele. Mis te arvate, kas patsiendi testamendis kirja pandud korraldus on arstile siduvaks korralduseks või soovituseks? Ei taha keegi vastata. Jah, need on siduvad korraldused. Millest see tuleb? See tuleb jällegi nendest samadest kahest sättest. Paragraf, mis ütleb seda, et tervishoiuteenust saab patsiendile osutada ainult tema nõusolekul ja selle samal paragrafil, mis meie ees on, mis ütleb, et selle nõusoleku saab ette ära anda. Siit tõusetub veel üks küsimus, mis on seotud patsiendi testamendi ajalise kehtivusega. Kas patsiendi testamendis antud korraldus on kehtiv ka näiteks 7 aasta pärast patsiendi testamendi tegemist? Formaalses mõttes kindlasti patsiendi testament kehtib, kuid sisulises mõttes võivad olla muutunud meditsiinilised võimalused ja täna seadus ei anna juhist ega tõlgendamisreeglit, kuidas arst sellises olukorras peaks käituma või millised võimalused on oluliselt muutunud võrreldes võimalustega, mis olid patsiendi testamendi tegemise ajal. Seetõttu inimene, kes on teinud patsiendi testamendi, võiks ja peaks mõtlema patsiendi testamendi regulaarse uuendamise peale. Nüüd. Millal saab patsiendi testamendiga välistada tervishoiuteenuse osutamise? 4 alust peavad esinema selleks, et välistada tervishoiuteenuse osutamine. Nendeks on siis tervishoiuteenuse osutamine oleks iseenesest patsiendi huvides. Teiseks aluseks, patsient on teadvuseta või ei ole muul põhjusel võimeline tahet avaldama. Kolmandaks, tervishoiuteenuse osutamise otsuse tegemine on edasi lükkamatu. Ja neljandaks, patsient on väljendanud otsustusvõimelisena patsiendi testamendis oma tahet tervishoiuteenuse osutamata jätmiseks. Millal on tervishoiuteenuse osutamine patsiendi huvides? Eks ikka siis, kui tervishoiuteenus on patsiendile näidustatud ja kvaliteetne, see tähendab, et tegemist ei ole mõttetu raviga. Juhul, kui tervishoiuteenus iseenest on patsiendi huvides, saab patsiendi testament kohalduda üksnes siis, kui patsient on otsuse võimetus seisundis. Ja patsient on otsuse võimetus igas olukorras, kus ta ei ole võimeline oma tahet väljendama. Nii siis, kui tal on vaimutegevuse häire, kui ka siis, kui tal on füüsiline või mis tahes muu takistus oma tahte väljendamiseks.
Kui patsient on otsuse võimeline, see tähendab võimet, tal on võime oma tahet avaldada, siis tema patsiendi testament ka selle olemasolu korral kasutusele ei tule, vaid lähtuda tuleb patsiendi vahetult avaldatud tahtest. See võib olla ka vastupidine patsiendi testamentis avaldatule. Tervishoiuteenuse osutaja peab siis alati lähtuma patsiendi värskemaist tahtest ning igal võimalusel selle välja selgitama. Nii on leidnud Riigikohus oma 10 aastat tagasi tehtud lahendis. Seega, kui kõik need 4 eeldust on täidetud, saab patsiendi testamenti kohaldada. Nüüd, kuidas suhestuvad patsiendi testament ja omaste poolt avaldatud nõusolekud tervishoiuteenuse osutamiseks? Ehk et sellel küsimusele vastamisel tuleb meil aru saada või mõelda selle peale, et mis asi on patsiendi testament. Patsiendi testament on siis dokument, mis väljendab patsiendi tahet tervishoius teenuse saamise või mitte saamise kohta ning seda ka olukorras, kus tervishoiu teenuse osutamine võimaldaks surma edasi lükata. Kui võlaõigusseaduse paragraaf 767 lõige 1 ütleb, et patsiendi varem avaldatud või eeldatav tahte korral selle väljaselgitamiseks siis tuleb pöörduda omaste poole, tuleb patsiendi testamendi olemasolul lähtuda sellest, mis sinna kirja pandud, mitte omaste poolt avaldatust. Miks nii? Patsiendi testament vastab eelduslikult täpsemalt patsiendi tegelikule tahtele, arvestades, et see on patsiendi enda koostatud ega sõltu patsiendi lähedaste subjektiivsest tõlgendusest. Ehk et siit tuleb ka siis see põhimõte, et kas arst on kuidagi süüdi või vastutav lähedaste eest, kui ta viib seda patsiendi testamenti ellu vastuolus omaste arvamusele, siis mina julgen küll arvata, et inimese enda poolt avaldatu on primaarne omaste poolt avaldatu ees. Patsiendi testament versus eutanaasia. Ma usun, et kõigil on teada, et Eesti õigus ei võimalda eutanaasiat ja ei võimalda seda ka läbi patsiendi testamendi. Ja patsiendi testamendis ei saa ette näha soovi tervishoiutöötaja peaks siis patsiendi surma saabumist aktiivsete sammude astumisega kiirendama. Ka siis, kui inimene patsiendi testamendis sellise juhise annab, ei ole arstil õigus seda soovi täita. Küll aga saab patsiendi testamendis ette näha juhise tervishoiuteenusest loobumiseks ning arstil on õigus ja kohustus seda täita siis, kui see jätab patsiendi ilma võimalusest surma edasi lükata. Ja sellisel juhul ei saa me rääkida eutanaasiast. Patsiendi testamendi vorm. Eestis ei ole õigusnorme, mis ütleks, millises vormis patsiendi testament peaks olema. Sellest tõusetub rida küsimusi. Ehk et kuna normi ei ole, selle kohta, millises vormis peab ta olema, võib ta olla mis tahes vormis. Ta võib olla lihtkirjalikult tehtud, ta võib olla SMS-iga või e-kirjaga raviarstile saadetud, ta võib olla notari vahendusel tehtud, ta võib olla kõigis nimetatud vormides. Kui patsiendi testament on tehtud lihtkirjalikus vormis, siis tekitab see küsimuse, kas kirjapandu on päriselt patsiendi enda soov, kas see oli läbimõeldud otsus, kas ta oli adekvaatne seda tehes. Siia juurde kaasuvad veel küsimused,
milline tähendus on ehetel, mida inimesed aeg-ajalt kannavad, millel on graveeritud mitte elustada, vereal ülekanet mitte teha. Nendele küsimustele seadus vastust ei anna täna. Kui väga formaalselt asjale läheneda, võiks ju öelda, et ka need korraldused, mis on antud läbi ehete, on kehtivad korraldused, kuna meil ei ole normi, mis ütleks, et see peaks olema kuidagi teistmoodi edasi antud. Nüüd, mida mina olen teinud oma töös, kui inimene on pöördunud sellise sooviga minu poole? See töö tegelikult ei ole kuidagi erinev sellest, mida notar igapäevaselt teeb, ehk et ma ei oska tegelikult inimest nõustada sisulises küsimuses, mis tagajärg ühe või teise raviteenuse osutamata jätmisel inimesele kaasa võib tuua. Küll aga olen ma siis fikseerinud sellest dokumendis selle, et ma olen tuvastanud, et see Mari, kes minu juurde on tulnud, on tõesti see Mari. Ma olen inimesega vestelnud selleks, et tuvastada tema otsusevõime, orienteerumine ajas ja ruumis ja selleks siis vajadusel ka tehtud minimental testi. Lisaks olen siis fikseerinud seal kliendi tahte või kinnitusena selle, et ta tõesti on teadlik, et kui ta sellise dokumendi teeb, et see võib kaasa tuua tema enneaegse surma ja et see võib jätta ta ilma ravist, mida saaks talle kaasaegne meditsiin pakkuda. Nüüd probleemid, mis peaasjalikult selle patsiendi testamendiga kaasnevad vähemalt tegija poolt vaadatuna, on siis peaasjalikult seotud sellega, et kuidas tagada selle patsiendi testamendi kättesaadavus siis tervishoiuteenuse osutajale. Ehk et täna puudub mehhanism, kuhu, kellele see dokument saata, et see oleks õigeaegselt kätte saada. Teine probleem, mis on seotud kaudselt vormiga, on see, et ega inimene täpselt ei oska rääkida seda, mis tal siis parasjagu hingel on või mis on see teenus, mille rakendamista enese suhtes keelata soovib. Ja ehk et see on see vormistamise probleem, kuidas määrata selles dokumendis isiku tahe sellisena, et see oleks realiseeritav ja et see ei tooks kaasa talle täiendavaid sekeldusi siis või piinasi. Ja kolmas aspekt on seotud selle kehtivusega. Ehk et mida teha sellises olukorras, kui inimene on selle dokumendi teinud noores eas ja arst peab hakkama seda rakendama 10 aasta pärast. Nii. Ma olen lõpetanud ja kui kellegil on küsimusi, siis... Aitäh. Kuna tõesti siin... Praegu on tekinud niisugune huvitav olukord, et meil on natuke veel aega kohvi, ma ei tea, kas on juba serveeritud, aga kui on kiire küsimus, siis praegu oleks see võimalus. Palun. Mina ei ole arst, olen jurist hariduselt, olen õiguskantsleri nõunik ja ka meie tegeleme selle teemaga. Oleme väga huvitatud, et see asi kuhugi areneks Eestis. Ja tegelikult ma tahtsin ka küsida, et me kõik teame hästi seda 2017. aasta artiklit ja sellest ühest näitest, mis seal oli juttu. Ja küsimus ongi tegelikult, et kas
kas neid soove inimeste pöördumisi vormistada selliselt seda testamenti on juurde tulnud? Mis on notarite üldine praktika, on see teada? Ma saan rääkida enda praktikast. Selle esimese testamendi tõesti tegin aastal 2017 enne, kui see artikkel avaldati ja see artikkel tegelikult põhinebki selle testamendi tegemisel. Mina olen teinud tänaseks 7 või 8. Minu poole on pöördunud circa 20 inimest. Ja mul oleva info kohaselt on paar korda veel teiste notarite poole Eestis pöördutud. Eestis on circa 100 notarit ja rohkem juhtumeid ma ei tea. Kas on veel kellelgi küsimus? Andres, sul oli äkki? Ei. Aga ma kuulsin sellist terminit nagu enneaegne surm. Et kas selline termin on juriidiliselt päriselt olemas? Või ma, nagu ei, ma ei usu, et see juriidiline termin, see on ikkagi see, seda terminit või mida ma selle mõiste kasutamise juures mõtlesin, on see, et klient soovib siis oma, kui ta keelab ära mõne raaviteenuse osutamise, siis see võib kaasa tuua tema surma. Ehk et sellest olukorrast siis oli juttu. Kui ta oleks jätnud patsiendi testamendi tegemata, siis oleks saanud rakendada neid intensiinravi meetodeid, aktiivravi meetodeid, mis võib-olla küll oleks jätnud ta ellu, aga seal oleks olnud tõesti siis ainult keha, mitte enam sisu. Ma võib-olla natuke kommenteeriksin, et ma panin tähele, et siin oli tõesti ühe eeltingimusena välja toodud, et potentsiaalselt ära keelatud, patsiendi poolt ära keelatud ravivõtte peaks olema patsiendile kasulik. Ja. Aga reaalne elu kipub ilmselt olema selline, et patsient, kes juba teeb testamendi ja tavapärane on, ilmselt on sullegi tuttav see, et keelatakse enda elustamine, keelatakse intubeerimine, intensiivravi, keelatakse kliiniline toitmine sondidega. Et seda teevad patsiendid ikkagi selleks juhuks, kui nad on taas pöördumatult otsustusvõimetus seisundis ja seda ei saa nagu nendele kasulikuks raviks pidada, sest elu või surma edasi lükkamine, mida need ravivõtted siis tingiksid, ei ole ju patsiendi huvides tegelikult. Et need patsiendid leiavad, et niisugune elu, mis neile siis jäänud on, ei ole nende väärtustega nagu kooskõlas ja sellepärast nad keelavadki need ravivõtted. Et see ei ole isegi enneaegne surm, vaid see on soov surma mitte edasi lükata. Et pigem mulle arstina tundub tagama selline. On teil õigus. Need inimesed, kellega mina olen kohtunud ja ma kohtun tavaliselt nendega rohkem kui üks kord selleks, et aru saada, et tema soov on siiras ja et ta saab asjadest õigesti aru, siis nii mõnigi neist tegelikult on olnud onkoloogia haige ja täitsa viimases staadiumis. Nii, ma tänan ja kui Jaanil on küsimus. Jaa, palun. Aitäh. Mul oleks kohe selline praktiline küsimus juristile, et me kõik teame, et elustamine kliinilisest surmast on selline tegevus, millega kas hakkad kohe pihta või ei hakka. Ja kui sa oled juba otsustanud hakata ja siis 5 minuti pärast selgub, et see tegevus hakkab juba enam-vähem nagu vilja kandma ja siis tuleb keegi paberiga, et patsiendil on tahteavaldus, mis keelab tema elustamise. Mis arst siis tegema peaks? Keeruline. Seadus ei anna vastus sellele, mida tegema peaks. Kui ehk et küsimus on tegelikult ju siin selles, et mis siis on primaarne, kas patsiendi tahe või arsti kohustus?
jah , eks elu paneb ette ülesanded , mida ei saa käigu pealt lahendada , aga ma loodan väga , et meil on varsti tulemas siin üks aruteluvoor , et võib-olla me jõuame seal natuke lähemal nendele vastustele . aga praegu ma tänan kõiki , kes istuvad saalis ja tänan kõiki , kes esinesid . ja ma usun , me oleme nüüd ära teeninud ühe tassi kohvi . Kohvi on teisel korrusel , kes jõudis aegsasti kohale , teab , kus see on .